Haino hailam sogo khajane tahu tai bukuk songrono somung channel tinike tui phajao ka dal bora khainan hinai phaiding kan video no pa sak jor dekhe nai tongdi na hade ang dal no 2-3 bar sui chomui rekha mosuri dal no tabuk obono kochom renai kochom sini hinke yango mosteng khainai doina blai ni mosteng obono na hadi blai ang kuchi kuchi khai rahui rekha na khaino kolo kolo khaibon reimano doina blai joton rei renai doina blai ruwei hasing kisa renai hasing rebai mane yagulo na hadi risum bori ruwana kisa risum rebai mane pore mosoko thangri ruwana omti haike chakni khaisa khangkai belai no thogo abon bagai tabuk bono joton rebai kheba tabuk kun phano tৈরি yawoi bono khulnai kholoboi ekdom kepe kha khulnai khulogoi naige nasa kepe gya ko asini ke tabo somre sinai somruwe haino hai bono kepe kha khulnai dalbo kosom kha tabo dalbo khulsinai dalno bo kepe kha khulnai na hadi dal khulbai kya wani ke kisa kai nawe khulka asa kepe khaya kisa bothor kai nara kha mane omti khe nara kisa khangke belai no thogas kepe khangke thogya aboni bagai tabu mix khanya robo mosok thang kuchi khai rakha ang mosok thang tai doina blai rekhai bo pokra rogo belai no thogo mawari masa khangkai ke mosongkai yoksibak singnani bagai belai no kaham pokra rogo তারপরে সম রেনাই সম নর নজন তিরেদি নর কম সানাঙ্গে কম রেদি কবাং সানাঙ্গে কবাং রেদি নংনে অনুসারে দালনে অনুসারে নরদি তারপরে মশকতি গুড়িরি রেখা আম পরেখা আং সতি বকি সারি রেখা কালারনি বাগৈ সতি রেবে মানে ইয়াগুলো আং পেঁয়াজ থাইনি নব কুচি খাই হেলাপ যাক অবনব রেখা অরব দাবু কিসা সাপি গ্রেনাই বন মিক্স খাইনানাই অবন mix khaibe mane yagulo ang taisa kisa powder mosla ro kisa rwana na khai norok riya wista na hangke mti khipa no saimano gaita kisa ri renai obo haike angoro jira powder kisa ri rekha tarpore khai doina powder bo kisa ri rwana doina powder obo khai amon pore chaat mosla ka ekdom chamus kuplung khai ri rekha chaat mosla belai no pokora rogo rekha khai thogo gothang tabuk sapik manise busuk motomoi tong askai chaat mosla motomo reding kha serane bagai tabuk yangot thapao bo thok tungri toni jak tabuk yak ba kisa kai rui sersinai aba hakeno kaisa kai ojon kai sernai yak bai kaisa noroni thani koimung norok jodi na ani channel katalang tong khangkai nor ani channel subscribe khai redi tai ani video no like didi tai share khai di nongni friends tai family rok no asakno hambai norokni hamjangma ang nango abo haikeno ri bai kha jotono kisa kai tabuk bono mufunai tabuk bono lori riya kisa color change ngi haikang kaise bono koldi nahadi mo haikisa color change ngi haikang kano kolimano aprukai tai borok ka gya subscribe abo haitai ko nor nugui tongkhana kisa chaksi haikya abo haikeno mufunai kasa khai nahadi kasa gengkha tabuk tiklai simang kha nahadi besuk kerak cerem kutung hingke belai no pokora ro kutung hingke thogo oba haike nahadi omon obo joton tiklai bai sinai tabuk je tongmani obo haike sarik rogo chakha hingke ekdom thogo tai koksari renai haino hai omokhai samis berenai norok tangnani bar tangna nango suna nango hingkai samis bepano reimano amake samis bere khangkangke norok tai bar yak rok suna nanglak abo haike no ang jotono seri tiklaiben mo haike sari rogo kunu chana musungo jespano chana musungo abon bago bo haike selai awi khlaisa khangke belai no kothok bazar khe belai no dam am haike no ang seri as gobang ma tiklaibe ke na handi busa naitho tong kha ekdom serem tabu obono okpung sak saimano chanan digi thangsene ang je mosteng sramane abono nakha norok buji mangkhana kha khayo tinini bage asakno taisa malai phinai norok bai haino hai next video bo hambai।